Mina soovitan isegi ilukontsentraati. Angelika Taichertil on kahefaasiline ilukontsentraat ja see ilukontsentraat on mõeldud nendele naistele, kes tunnevad, et mitte ükski toode neid enam ei rahulda. Et nad käivad ilusalongis võib-olla sellepärast, et sealt nad tulevad välja ja tõesti näevad, et vau, nüüd on midagi tehtud. Ma luban teile, et see ilukontsentraat annab teile täpselt selle sama tunde. Seda võite kasutada kuurina, nii hommikul kui õhtul, võib panna silmade alla. Ja see ilukontsentraat sisaldab loomulikult hästi kontsentreeritud, väga väärtuslikke koostisaineid ja vääristaimeõlisid. Nii et efekt on sellepärast kohe tunda.